Ti Masakbayan. Ita papagayam, isabot mi kada kayo, ti umuna apasat ti seryetay wita alawas ana pauluan, maartapan kanto. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Adupay tilakok nga ikan, sapay adapay klasik inton 2:00. Uray siyak nga rod. Maipaibos tamat siguro. Aginggat pangal daw tilako ta. Sapay gumatangak pa'y ti agas ni nanang, awan manan agas na. Awan manan agas ni nanang mo? Naibos nga rod, no kumaro ti asmana, marigatan nga umangos. Si kamot. Saan lang at aramatam iti pagadalan ti paggastusam? No di pati agas ni nanang mo. Ay, manipod nga rod kimaro ti asma ni nanang. Siya kon ti aglaklako iti makalapan ni tatang. Agmay-may sa kamutkit di nga anak. Iso dakda kayo lang ti agkakabalay. Sa bagay, da kayo kat adu kayo. At adu mo ti iluto yung apagsasangwan nyo numangan kayo. Nay, apay nga da ka nga minmanin di ta kusina. Uyak ka lang aruden nga uyak. Kanya ayat yar aramidem di ta. Ay, umayak la ko mauminom itinapudot adanom. Awan mo't gayam karga titirmos. Nalipatan siguro ni Emi a kinargaan. Kaputa nagdardaras na pa ni Jetsindaan. Imbaglakit din ta nasingput ti balasang ta. Kayat na ti aglako iti ikan, kabayatan nga agad-adal. Wen nga raod, ado di ta ti babalasang, ngam di da kayat ti aglako iti ikan. Nalang si kanaw. Ay, bareng makaadal tumot iti masungad nga aldaw. Tapno saan tulatan nga aglaklako iti ikan. Lulakit na anos kan nasait, awan papananano di makaadal. Sapay kumatamanayon ti salon at na, lakay. Saan akas kanya ka na idali? Nagbakasyon ti driver tayo. Kasano itan? Kunak namin asursurwam ti agmaneho. Tapno ad agmaneho no awan driver. Bayan nyo, padasak ti agsursuro, numalpas ti klasik, papa. Mangala kayo ti mangisuro kanyak. Saan na parikot ti mangisuro? Ado di ta ti maala. Ti parikot, kat addakan ka. Kayat mo ka di, wano saan. Bakanteak iti bigat, papa. Mabalin iti alas 7, aginggat alas 9. Ba't lagayam? Idi pa'y nga ibagbagak, ngam kaslasaan ka nga interesadong agsursurong agmaneho. Rugya kon ti agsursuro, papa. Sana bale, tamalam ti klasik. Iti Martes ken Huwebes laeng nga da klasik iti bigat. Ala, awagak nga rudin ti umay mangisuro kan ka. Tapno makaala ka iti lisensyam nga agmaneho. Saan ka di nga awan klase ni Lloyd itaabigat? Ay, saan ko nga mo, ma'am? Nga madama kadwa na arimor itay, ma'am. Asino day ta akadwa na ako nam? Lalaki, ma'am. Inruar da tilugan. No inruar da tilugan. Ang mga no ti mangisuro kan kwa nang agmaneho. Agsursuro ni sir nga agmaneho, ma'am? Wen taawan nga min ti driver. Iso amarigatan tayo. Kat, ni sir ti agmaneho no awan driver, ma'am. Kano agad adal mo? Sursurwan na ti agmaneho. Sa bagay, adda kutsi na ngam di na matam mo ti agmaneho. Day takat nga rod. Sa bali pa iti mangimaneho kan kwa na. Iso anasaya at no sursurwan na. Ingkarga met di tabiga o ti basit nga ikan na nakalapak balasang kaw. Basit ti nakalapak tanadawal ti baybay. Inaklay sursuron di ta kalsada, tatang. Basit no ipan ko pa'y langi di tsindaan. Ala, agan anos ka anak ko. Naimbag tula no nalina ka jay baybay. Nawadwad tumanin ti makalapan ngayon kailakaw. Anyarod ngay tatang, no isungarod ti nakalapan nyo. O sige, inak nga rudan, tapno makalako ak at makaawi da kadagos. Adapay klasik inton malam. Di met ngamin makalakon ni nanang mo.
Naidalit, mate. Ano sa kun atatang? No sa bali ngamin ti mangilako, adumat ti alaon da aganan siya da. Wen nga raud, nalabas met dagiti daddo maabayar. Nabarat dalaunay. Gumudwada mo ititiganan siya. Kat nagrigat ti agkalap. Oh, ada ka matiti kalsada nga adlaklako? When friend, basit ngamin tinakalapan da. Isursur ko laangan. Uray siya nga rod. Siguro, no makadano nakitipong to dahito a kalsada, nalakok mo't aminan. Dita ka nga rod akalye tadituyak mat bangir. Sige, tapno saan ta nga agsinsinurot. Agkita tantulangan ije pagadalan inton malam. O sige nga rodan, tapno makalako ta adagos. Ala, agsinatangarudan ditoy. Agkita tantulangan ije pagadalan. Mapan kayon samat di takalye nga agturong iti barangay iti asidag ti baybay. Wen, papa. Imbag ijay taman mano tilugan. Mayat pagpraktisan nga agmaneho. Unag paiso. Madino iti highway, tado tilugan. Umay kayo ka di, papa? Wen, inakitaan jay bagbagada alote alako. Mayat ijaya pagpataktiran iti negosyo. Plano yung manen ti agpatakder iti negosyo iti igid ti baybay, papa? Wen, mayat ti agnegosyo ijay. Tawan pa'y dadakalapas dek ijay. Intayo nga roden, papa. Diyay nalabasit akot siya ti osaran tayo tabasit. Saan ngamin analawa ti kalsada ijay? Saan mo una apartakan ti agmaneho? Saan pa'y asimentado ti kalsada ditoy? Uwin nga rod, papa. Sa basit ti aglabas alugan ditoy. Ne. Naunag alasong-lasong di tamasungad. Ada na ornong adanom, lisyam. At ang babae ang nakasuson iti bigao. Ni, Jack matan malisyan ti danom iti batog na. Oh. Ay, naparsyakan ako! Ay, naparsyakan ti babae, papa. Isardang ko tilugan. Tag sorry ak. Ne, apay ko mapagtaktakam dayta babae. Intakit din. Baka isturbula dayta. Apay ngamin nga ijay tinaglisyan na. Awan ngamin ti paglisyan na adaduma, papa. Nailat ijay. Intakit din kunak. Asino kumadayta ang babae. Apay ngamin adi naglisi. Kat adangaruglugan. Bastos na diya driver. Di nalakat ininayad mo tan, itay na ibatog kanyak. Diyak malitatan da dyan nalabasit a kotse. Naalak mo ti plate number na. Makita kan tumatlaon no asino ka man. Ay! Oh, apay akas katilangan. Asla ka mo naglugnak. Diyan ngamin limabas itay nalabasit a kotse. E di na ibatog iti ayan ko. Di lakat na ginayad mo tan. Aday ta, naiparsyakan kanyak tinarugit adanom. Bastos nga rod a driver, Ay, no siyak, rinyawak. Rinyawak nga rod, ngamjak amo ano nang ngagnak. Kaslamat ngamin agsursurong agmaneho, tasan a diretso ti pagnatilugan. Kan ada mga alalay kan kuana. Anya? Dito'y pa'y ngagsursuro? Ay, amangan no talaga abastos. Jak malipatan ti plate number na. No agkita kamin to, jak amo no anya ti mapasamak. Ay, apaam ka di? Ay, nungay talaga abastos kan suplado kat patulan na ka. Jak man amo. Gapu nga taat ta nakakotse. Idinto ta nakaisusuunak lang iti bigao. Iso akas jay ti inaramid na. Nay, apay akas ta ti itsura manakaw. Kanya tinaramid mo. Adalim mabas abastos a driver tatang. Pinadala pusan na lata tinarugit adanom iti kalsada. Kat naparsya ka na. Ay, anyan takas kala naglubnak. Nagrugit day tabadom. Makita nan to day dya driver tinalabasit a kotse. Agasan nyo, insursur ko tilakok nga ikan nagrugit ti badok. Nalabasit ako, tse kunam. Kit no nalabasit tilugan dya imay nang kita iti ilaklakok alote di taasidag ti baybay. Ha? Apay nga ilako yung ay tatang? Saan nyo ko mga ilako da dya alote? Igatang tayo kumaiti bilog a pagkalap.
Tapno makaadayuak met nga agkalap. Saan ko tatang? Mayat apag negosyoan dayjay no makaturpusa. Adda ka di plano iti dayjay alote. Adda tatang, rumbang adda tayo ti agnomar iti dayjay alote. Di saan tayo nga ruten nga ilakaw? Sapay nagwin na kaon. Agsublidan to ka now. Ibagayo latan nagbabawi kayo. Sayang amin dayjay tatang. Ikagumaak to ti agpatakder ijay iti pagnegosyoan tayo. Apay akasta ti tsuram, kasla mariribukan ka. Kaasimat di babaya na parsyakan iti narugit adanom, mama. Asino a babae? Kan apay anaparsya kam ako nam. Magmag na iti kalsada. Nakasuson iti bigao. Idi lumabasak. Jak nakapagpreno. Iso anaparsyakan iti narugit adanom. Day takid din ti pakariribukam. Babae la ang nakasusoon iti bigao. Kaya't ko kumatiag sorry kan kwa na. Ngam, di nakpinalubusan ni papa. Apay ko mga minasar dengam. Basol na. Tapay abim matog iti ayan tinarugit adanom. Mayat ka di lang ti lokasyon ti lote anapanan niyo. Mayat ijay, tamatanawan ti baybay. Mabalin na pagbalinin at tourist spot. No ado ti mapanijay. Mayat no ada restaurant kan hotel. Dayta ti plano ka. Sigurado nga adumanan ti kwarta a makulikta. Awan mintes. Intaman nga rod gatangan ti lote. Sapay nalaka ako nam ti panangilako da. Madlaw nga awan ammo tilakay. Milyon kumatigatad tay jay. Angam, nababaa presyo ti imbagana. Sapay nalawa day jay alote. Ignorante nga rod no kasta. Amanga no tawid na day jay adaga. Lakit di. Kasano kumaama kagatang itikas jay kalawa adaga? Kat mangalap kanulaeng. Igatang nakano iti bilog. Ken makina apagkalap ti paglakwan na. Nanang, inakiji pagadalan. Ada ing kabil ko adanom iti termos no kayat ti agkape. Adamot tinapay ijay. Ay, anti agas ko, anak ko. Ikabil ko dito lamiseta iti asidag ti katreyo nanang. Adamot ten nakabote adanom apag tumaryo. Ay, agdama na, anak ko. Ay, wan gayam. Pakibagayon to kani tatang. Ano umay ti gumatgatang iti lote. Ibagayo ta ibabawi dalaangan. Saan dan nga ilako? Kasano ti plano ni tatang mo agumatang iti bilog ken makinana? Padasak laangan ti aglon nanang. Isunton ti gatang na iti bilog ken makina. Adamot si dadaan at tumulong iti Department of Agriculture kadag iti mangalap akayat na ti gumatang iti bilog. Ay, nangag kong agpaiso da ita a programa ti gobyerno, anak ko. Napan nag-eskwela ni Lloyd di na inala ti kotsena. Di kotsena ti aramatan tama pan mangkita iti lo ti agatangan ta. Agsagana ka nga ruden tamapantan. Amangan no adapay makauna. Naglaka ti panangilako da. Kat mayat pa iti lokasyon na. Kasta dagiti tao anakurang ti ammuna. Pakita amlay da iti kwarta. Agmulagat dan. Makikita ko na ti dudur as ti negosyo iji apaset. Higid ti baybay. At da isla matanawan iti asideg. Ken bat-bato nga agduduma ti sukog na. Magagara na ka makakita iti ibagbagam alote. Masigurado ka magustuam ijay. Buya lang iti asideg. Ay na, makaayayo. Pasensya kayon, sir. Ngamsa na kayat nga ilako ti anak ko ti lote. Anya, kunam hindi nga ilakom, ita ibabawim. Kasta kayon sa mamirmiraot. Awan tinapudno asauyo. Ladingitak, sir. Kung ang amin di anak ko,
Nga ison ti agi remedyo iti igaatang ko iti bilog ken makina a pagkalap. Naturturay ka di ti anak mo ngam iti sika? Awan ka di maiturayam? Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryetay ita alawas a napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agsursuro ni Lloyd nga agmaneho, kat napadalanan na ti adu-adanom, iti lasong-lasong nga kalsada. Naparsyakan nga rod iti narugit adanom ni Amy, nga agisursur-sur iti ikan, iti igid ti kalsada. Nakita ni Amy ti plate number tilugan. Nasurun nga rod daytoy, ngam awan maaramidan na. Tapi manaw mutlaeng tinasaw alugan. Idi mapan kumabayadan ni Rod Telote nila kay Makaryo. Nasurun daytoy. Papagayam, denggan tituloy te seryeta yu itaalawas a napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ladingitek, sir. Kunang amin di anak ko nga ison ti manghirimedyo iti paggatang ko iti bilog ken makina a pagkalap. Naturturay ka di ti anak mo ngam sika? Awan ka di ti maiturayam? Ti anak ko ngamin ti mangtawid iti nasao alote, madam. At dagayang plano na. Ngam di namot ngamin imbagbaga kanyak. Kasaritak to day ta anak mo. Ay, Imposible adi na kayat, no pakita ak itirinapad a kwarta. ladingitag ngam day tangamin ti bilin na. Madam, sir, di na kayat ama ilako ti lote. Binanbanog na kami laang. Ha! Naturturay kat day ta nga anak laang. Sika ko mga ama ti agdesisyon. Saan kat nga iso? Ladingitag at talaga, sir, madam. Jakmut ngamin amaw nga da plano ti anak ko iti dayjay alutay. Nakitam ka diti ibagbagaday di alakay nga anak na. Awan mo tinakita, itinapan kami kaniloid. Sinalbag dagi jay ang mamirmiraot. Di da mo ti sasawanda. Makapasurunda. Ay, ubawan ang nama. Mayat kuman apang ipatakdran iti pasdag apag negosyoan. Padasam to ang mapanrangrangan ida. Pakitaam ida iti adu a kwarta. Diyak lang amin dinamag, no ayan ti pagbagana nga anak na. Amangan no napan nagkalat. Numangalap lang, apay kumadi na awatan ti kwarta. Masigurado ka saan ang nakakit-kita na jay, iti rinagpad a kwarta. Talaga asayang dayjay alote. Oray siya kat kayat ko launay ti lokasyon na. Napinta sa kitaan ti aglawlaw. Mabalin pa iti agpaabang iti bangka apagluganan ti tao. Amapan agpasyar iti isla, abat bato iti aglawlaw. Ay, talaga sayang. Naangin ti panawan. Sigurado nga awan manan makalapan da tatang. No kastoy anadawul ti baybay. At data pa'y ladi ti pagadalan. Ang sabali ti adda di tapanunot mo. Dandani nga minan ti eksamen tayo. Saan ka di? Iso nga ron nga ipasnak mo pa'y di ti pagadalan. Jaylatan ilakom ti kanayon nga adda di tapanunot mo. No saan ta makabayad? Saan ka di asaan tamot ang maka-eksamen? Dayta ti parikot ko. Sa bagay. Saan tapay anak kabayan nga agpahiso? Dayta nga ron ti pagdandanagak. Apay, awan ka diti sa bali a pangalam iti pagbayad mo?
Adamot kit di iduldulin ko aparay ti masakbayak. Adang amin planok. Sayang mo't no maguyod ko dayjay. Adang amin nakaisang ratan na dayjay. Panagkunag. Ado ti urnong mo. Ta saan ka mat agastadora? Ada ka di pa'y agas yun, nanang. At dapay mo't anak ko. Ibagak tulaang no maipos. Di kay tumat ngamin ibaga adagos. Sapay no marigatan kayo nga agangos, makapadanag kayo. Lading itek ti kastoyan na pasama kanya kanak ko. Diyak lang arudan makatulong. Pag problema andak pa. Saan nyo matanagayatan day ta na pasamak, nanang? Saan da kayo ang mabalin abaybayan? Himbag lakit din anak ko. Tanasingput ka nga anak. Rumpang laeng, asyak ti mga sikaso kada kayo, nanang. Kasano ka di an naamwam ala ko day di alote? Ngam saan mo't gayam? 5 bastilugan minaminsan kadagiti kakadwa ka tada ginagarami. Kat nakita ka nakapaskil ti lot for sale. Ubing samot lagayam tinangipaskil. Ha, masurunak. Nagsarita kami na minsan iti lakay. Dinamag ko no akin ko ka. Tay sukat nga ruti adayjay. No idi kumapay abinayadam. Di awan ko man ti parikot ita. Jakmut nga ron ammo akas je dagije amamirmiraot. Buwisit dagijay. Ay, nagsayang lakit din dayjay. No kumain lako da dayjay alote. Ada pang rukyanda. Oh, ti sadala nga kalkalap. Di da mo nga aramatan tisang kabasit nga utak da. Wan nga rod. Ha, awan pa'y panunot da. Tila ang aglangsot ti ammo da. Pinagnamnamada ti tao. Awan ka di tinakalapan nyo, tatang? At da nakauna adakkel abilog apag kalap, anak. Di awan nga ron ti ilakok ita. Bayam, padasan mi ti tumapawag no pumanaw dagiti dadakkel abilog. No awan ilakok, inaklarudan agangkat itikan kanan nga isursur ko nga ilako, tatang. Iti kumaadayaw ti pagkalapan dagita dadakkel abilog. Takaasi kami mo't ababasit ti bilog na. Awan maaramidan tayo, tatang. Awan mo't gaway tayo. Tapno kidawan tayo kadakwada. Asaan da nga agkalap ditoy? Ay, agawid tangaruden, anak. Wan man, tatang. Inaklaangan agangkat itikang kanan. Taison ti ilakok. Barang saan dakpay anaunaan dagiti agisursur-sur itikan kanan. Anya day talakom? Saan mat nga ikan? Awan ngamin tinakalapan ni tatang. Kan-kanan dagitoy. Ni, adda sumungad an nalabasit alugan. Ay, agpaigid ka! Pamain di tayan mo! Ay! Ay, sus! Ay na! Nasagi doon ti bigaog kat naiwaris ti lakok. Impilit ng tumatlat nga inlamas. Uray na ilot ti kalsada. Awan mo't nga ron paglisyak. Si Mardang tilugan iti asidag. Ay, adarumar ang lalaki. Ha? Ay, nagtaer si ka! Uray man nataer no bastos mat. Day tamanan alogan dyan ang parsyak kanyak itinarugit adanom. Ita, inuwaris naman ang tilakok. Sorry ha. Saan ko ngayon gagara? Hoy, gapo ka dita di kotse ka, iso adi na kami ipirpirit. Amom ka din umano ti paunak ditakan kanan. Ita, naiwaris. Bayadam! Bayadam! Kwan. Awan igam ko ita kwarta, miss. Adto iti address ko. Umay ka ije balay. Tabayadak ije. Rumbang lang. Mata pobre ka. Bayadak, miss. Basta umay ka dita address ana ilanad iti dayta papel. Sige tagdardarasak. Imanawan ti kutsi. Madlaw anasingpat dya lalaki. Ay, nagtaer si ka. Anya na simpot. Iso tinang parsyak kanyak itinarugit adanom. Ita, inwaris naman ang tilako. Kuna namat adi na inggagara. Namindwa adi na inggagara. Mapanak ija balayda. Tasingirat itinangina. Ita ka di ti papan mo? Anya pa'y kuma.
Asapulak ti kwarta. Narugitan ti lako, tanaiwaris kat nga rod iti ayan tinarugit adanom. No saan ko maaloko da ti lalaki? Ay, kayat mo, ta sumurutakkan ka? Kita man, no kasano asingiram dyan lalaki. Sumurot ka kanyak? Sige, umay ka nga rod, tapno da kadwa. O sige, intangarudan rumaot, itibalay tibak nang. Saan aga po tabak nang da? Kat ilupit-lupit dalaangan ti pobre akas kadata. Amalia, numalpas mo ti daldalusam di ti unag. Ingkamat dalusan ijerwar. Ije laoda asidag ti gate. Ay, saan ka di pa'y adinalusan ti hardinero, madam? Anya a hardinero? Kat nagpakada ang nagawid. Ngam di pa'y nagsubli. Ay, kunak no nagsublin, madam? Kurang ka iti obserbasyon. Di mo makita ti awan kan adda. Ay, ipampamaysak ngamin ti trabahok, madam. Ala, ingka kat agdalusad. Awanan ti ado pa'y a diskusyon. Eh, wen, madam, matungpal. Sige, mapanakon. Uy, dayto yan ti address asap sa pulenta. Block 9, Diego Silang Street. Singirat iti nangina da di lalaki. Gapo iti panang perwisyo na kanyak. Ay, ne, adda babae nga agsagsagad iti unag ti gate. Ay, katulong siguro. Agdamag man. Manang! Mabalin ka di ti agdamag? Anya ka di day jay, babalasan. Adda ka di baro abastos nga agnanaad di tadak kalabalay? Baro abastos. Ay, adda baro dito, ngam saan abastos. Ni Sir Lloyd, ngam nasingpet mat. Tika di mangiman maneho iti nalabasi ta kotse, manang? Agsursuro pa'y nga agmaneho ni Sir Lloyd, adeng. Isu ka di ti masapul, mau. Masapol ko ti bayad na iti inwaris na alakok, manang. Imbaga na ngamin, adito nga address ti pangalak iti bayad na. Ngam, awan pa'y mat ni Sir, adeng. Awan ka di ti kabalay na mabalin amang bayad iti utang na, manang. Mataktakak mo't launa yan no iti sabali manan nga aldaw ti umay ko. Aguray, tay nakman ibaga ka ni madam no kayat na kayo asangwan. Lakay, anyang ay tinapaninla ko ni Eme, no awan tinakalapam ako nam. Nagangkat iti kang kanain. Isaw tinapan na inlakaw. Ay, piiman mo ti anak ko. No saan nga ikan tila ko na, kan-kanan ti mapanunot na. Ay, bareng ano makaturpos. Tapno saanin nga gisurusur iti ikan kan kang kanain. Nasaot matkit di ti anak ta, lakay. Nasingpet kan nagagat. Day tamot ti pagyamyamanak iti apo. Tanaanaw ti anak ta. Saan ka di nga imbaon ka nga agdalos ijerwar? Nga mapay nga adda ka ditoy. Adda babae nga agsingsinger iti utang kano ni Sir Lloyd. Adada iti ruartigate. Pastrik ka da, madam. Anya, kasano kumaan na kautang ti anak ko? Day tamat ti kunada, madam. Adda inted ni Sir Lloyd nga address kan kwa na. Disente ka di a tao? Ang mga no scammer ang mabirmiraot. Saan mo't adisente, madam? Pastrik ka day taka sa uyaw? Saan ka nga agpastrak iti pagduaduan at tao? Umayak takasaritak ti ibagbagam. Umunak nga rudan, madam. Ibagak nga umay kayon. Kasano kumaan na kautag ti anak ko ken ka, babae? Naka-apron ka pa'y. Idento ta saan ako sina to'y naturong mo. Uray awagan nyo di anak yo, madam. Dinalapos na ti sanga bigao alako. Iso na iwaris. Naskan abayadan na, tadakkel mo ti puunak ijay alako. Ha! Bigao lang? Dahi ti imayam dito balay mi. Agawid kan, mamirmiraot! Sige, agawidak, madam. Ngam mapanak iti ayan ti kapitan mi. Kat ibagayo iti anak yo, nga agsango kami iti ayan ni kapitan. Natangsit ka, marigrigat. Ha! Mabitla ang tawagak ti anak ko. Hello, Lloyd. Adda ka di utang mo iti maysa nga aglaklako a babae?
Imay ka din dita balay, mama. Bayadan nyo ko, ma. Basol ko ngamin. Dinalapos ko tila ko na. Awan kas nga intugot ko. Isong imbagak nga umay naalaan dita balay. Saan ko kumanabayadan? Ngam ko na nakit din nga agsango kayo kano iti kapitan. Kaasimat ngamin, mama. Isong nga itadyo ko malatan numano ti bagana. No maminsan. Alwadam titigtignay mo. Tapno saan ka mairamraman. O sige, bayadak man laangan. Ipakitak dito'y ababae sa anak apot. Ha! Basit la siguro agad at di mayam dito'y balay mi, si kababae. 3,000 amin, madam. Ha! Day talang agatan, ti ibagam apakisangwan ti anak ko iti kapitan. No saan nyo abayadan ita, madam? Kapilitan akasta ti mapasama. Itad ko kan tapno mapnag ka. Ibarsak kon di taayan mo ti kwarta. Pidutam! Yeah! Saan ko kumapidutan, madam? Ngam talaga ngamin amasapol ko dahito akwarta. Kan saan ko mat adinawat kada kayo. Inton maminsan, bagbagaan nyo, di bastos nga anak yo. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryetay wita alawas a napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo tawan intugot ni Lloyd Acacia. Inted na ken ni Amy ti address na, tapno ijay na amapanalaan. Ti bayad, tinawaris alako na. Napan nga rod da Eme ken Gemma, iti nasaong address. Ngam ti ina ti baro, tinakasarita da. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay wita alawas ang napauluan. Maartapan kanto, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Saan ko kumaapidutan? Ngam kasapulak dahito akwarta, madam. Kan saan ko mat adinawat kada kayo. Inton maminsan, bagbagaan nyo di bastos nga anak yo. Saan abastos ti anak ko? Si ka mamirmiraot! Damagan nyo iti anak yo, noan niya ti atraso na kanyak, madam. Ngam, awan panawon ko iti mata pobre at tao. Mapan kamin. Awanan mo do ang mamirmiraot, bastos! Narespeto ak kadagiti tao, nga amo na respectuan ti pada na a tao, madam. Ngam no di na amo ti rumispeto, sabalin asaritaan dayta. Nakapanaw dan, madam? Anya nga ta tinapasamak? Kasaritak ni Lloyd apaman na sumangpot. Ha! Imtuodak, noan niya tinapasamak. Diyak kaya ti kinabastos day jaya babae. Nadayaw pa'y mat, idi siyak ti kasasauna, madam. Di mo man isakit day padam ang mamirmiraot. Da kayo nga minti agbagay nga agsarita, tagpada kayo iti kasasaan iti biyag. Madam, Saan kit din? Mamirmiraot day jay a babae. Itsura laangan ti kawas na katawan maipanakal na. Ha! pagkunaan yumat, madam? Di mo ka din nakita na pimpintas pa'y ti trapo ngam ti kawas na? Nabiit ka mo't anaglako, anak ko. Ay, ada nang dalapos iti lakok, nanang. Iso na iwaris. Di sayang tilakom no naiwaris. Pinabayadak iti nang dalapos, nanang. Apay nga ruda kasta ti itsuram. Kasla dagura kadagiti matam. Bak nang tinakadalapos, nanang. Inta dyan nakadalapos ti address na. Ijay ko anapan inala ti bayad ti inwaris na alako. Adda ka di madya na pasamak. Iso ama di teacher po, anak ko. Mata pobre nga minti ina ti nakadalapos, nanang. Mamirmirao tak kano. Tajay la kano 3,000 tinapnapanak ije balayda.
Impurwak na kit din iti sangok ti kwarta. Ay, bastos ang aron no kasta. Agpada da iti anak na abastos, nanang. Ngam ikarik. Artapak to dagiti atat tao. Tatang, agrubot kayo. Napatgantilon ko. Ti paggatang nyo iti dakdakkel abilog, kan makin na nga usaran nyo nga agkalap. Ha, pudno ka di anak. Makaadayo kamin ama panagkalap. Wan tatang, ngam masapol nga agbayad tayo mat adagos, no lakat ada makalapan nyo. Tapno malpas adagos ang mabayadan tilon tayo. Uwain anak. Basbas siti mabayadan no makabayad tayo adagos. Wan tatang, kat inton makabayad tayo, mangrugi tayo nga agurnong para iti arapaap ko iti lote. Patakderan tayo iti pagnegosyoan. Uwain anak. Di ka pala nakaturpos ng addan planom. Wan tatang, sana bale, tadanda ni akmatan agturpos. Ala, intangaro din alain tilon mo. Imbagdadakan, agsarita tayo tinalapat. Anak ka diti pagsaritaan tayo, mama. Kasano anaadaan ka iti utang iti may saan na babaa klase ti tao? Bastos pay? Mama, kaasimot yaglakla ko. Nadalapos ko tilako na. Jak na kontrol tilugan. Anya ko matibasol mo? Apay, adi nagpaigid. Nagpaigid, mama. Ngamjak nakabig adagos ti manebela. Iso anasagid ko tibigao na. Jayla ka 3,000 tinang bastosan na kanyak? Idi emporwak ko iti sangwanan na ti kwarta? Apay ngamin nga impurwak yu ti kwarta, mama. Inyawat yu kumaan na sayat, Ha, saan ko akalabel day jay a tao? Emporwak ko, tadyak kayat akalangan ti kasjay a klase ti tao. Manang, nakitam ka di jay babaya nagbayadan ni mama? Heywan, sir. Ididamo kat saan akayat abayadan ni mamam. Kat, anya ti ko na jay babae. Imbaga nang agkita kayo iti kapitanda. Impurwak ni mamam ti kwarta iti sangwanan na. Unay lakit din ni mama. Kunamot jay babae, asaan na kumakano apidutan. Ngam nagbanugan na kano ti kwarta. Di nakanumat dinawat kada kayo, sir. Napintas ka di jay babae, manang. Ay, wan, sir. Napintas mo't a babae. Nang runa no maayusan day jay. Adupay laang ti atiwan na Limpyo pa lang aron ti panagkita ka, manang. Uray da kayo, kat kunayo mata napintas. Ay, sabalin samad daytan, sir. Mayat itan ti pagkalap yu, tatang. Adapay tadlo akadwayo amang iguyod iti iket no kas pangarigan. Parang makaswerte kami, anak ko. Umayak to sumabat dito nunam na maag asumanglad kayon, tatang. Sapay ko ma. Tasan asayang tiyo umay mo isasabat, anak. Saan mat siguro, tatang? Ikararag tayo, makatumpong kayo kumaitipangan ti ikan. Ay na, magdilang anghel ka kuma ako na ti Tagalog. O sige nga rodon, tatang. Tumapog kayo, tagawid akmutan. Awan kadwa ni nanang ijibalay. Mala, kaduam tao dagiti inna dagiti kakadwa ka tumapawg asumabat, ha? Wen, tatang, agtutulag kami to, noon niya nga oras kami nga umay sumabat. At damat la ka din naawis yu akadwa ni tatang mong agkalap. Babaan iti kabarbaro abilog, anak ko. Taluda, nanang. Barong makaswerte da. Damo pa'y matngarod nga itatapog da, babaan iti baro abilog. Huwag ako ma. Tapno mabayadan adagos tilon mo. Wan ngarod, nanang. No lakat mabayadan tayon tilon, agurnong tayon ti pagpatakder tayo iti pasdek, iti lote nga ilako kuman ni tatang. Umdas nga tati makalapan ni tatang mo, apagpaaramid iti ibagbaga manak ko. Makaurnong tayon tumot laang, nanang. Inton makaturpusak, isunton ti una a proyekto. Ikarkararag ko ti panagbalikim, anak. Kan saan pa'y adakkel ti ipatakder ko, nanang. Padakkel to no nabaligin ton ti negosyo.
Uray inayon munto ti kadaanan nga alahas ko. Tapno mairugim apaman nga agturpos ka. Ha? Adda kadaanan nga alahas yun, nanang? Adda anak ko. Induldulin ko tasayang numapukaw. Gaputamay ti pangaramatam. Irwar kohon. Nanginalakit diday jay nga alahas anak ko. Sa dino ka diti planom apagtrabahuan? Nagturpos ta iti hotel and restaurant management a kursuta. Planok ti agipatakder iti basit a restaurant, kan lodging in iti igid ti baybay. Anya? Uy, dakkel ti puunan a masapul iti kastaan negosyo. Gayam. Idi pay laeng, inrugi kon tinagurnong. Oray may sakla ang a vendor, kaya't kumot ati lumungaw. San abale? Taamumot ni tatang ti agkarpintero, tasigod kat nga rod a karpintero. Nagngato gayam ti arapaap mo. Gayam. Kakaisuna asaan ang mabayadan ti arapaap. Sa bagay, italaan na amwak day tanga arapaap mo ha. Kunaklakit din no agabroad ka. Kay kayat ko ti agtrabaho ditoy, ngam ti agabroad gayam. No saan ka makabroad? Alaan nakman nga rod kas empleyadom to. Sika ti kaunaan nga alaek, no agbaligin to ti planok, gayam. Dandani ka nagturpos iti kurso nga HRM. Sikanto ti mangimaton iti mais a hotel tayo. Wen papa, ag-training akpay, tapno sigurado. Rumbang laeng. Adda mang train kan ka, tapno makasursuro ka dagos. Sayang di plano yung amang ipatakder iti sabali apasdak iti asidag ti baybay. Saan mo nga palagip na ijay? Tamasurunak laeng. Haging gayta, bakanti pa'y lang da alote. Ay nalpas kuman ti proyekto ijay no inlako da kanyak. Ala, bayan nyo daytan papa. Awan gayam. May sa kano a hotel, ti pag-ujitian mi, papa. Ide kadakalan a hotel. Ije ko mahotel tayo at ipag-OGTM. Sumuro taklatan iti ibaga ti professor mi. Kidawom nga ro iti professor mo. Nga iti hotel tayo ti pag-OGTM ti daduma. Saanen papa? Adda connection ti pagadalan iti dakkel a hotel. Adda ka numot kakadwa tayo ngag-OGT iti dakkel a hotel. Nga agtawad iti sabali a pagadalan. Mayat kumaano sa balimot to oras da, ta sa balimot kada tayo. Ay, saan amaliklikan? Nga adda kagiddan tayo asabali a pagadalan. Sa balimot siguro a floor ti pagyananda. Alangan mo't nga aglalaok tayo. Sa bagay. Ay, adu tayo samot nga ag-on-job training. Agduduma a departamento ti pagtrabahuan tayo. When mo't kit di, friend? Sa tayo to agsisinukat iti departamento. Sigurado lakit di, nga adda makalangan tayo nga agapo iti sabali a pagadalan. Iso nga ro ti ibagbagak, gayam. Ngamin, dakkel a hotel, jay papanan tayo. Naswerte mo't day taginatang yu abilog. Takanayon nga ado ti makalapan yu lakay. Isu nga ro bakit? Isu na laeng. Ta sana masango di anak tanti agilakaw. Tamadama ti OJT na. Imbag ata nasingpot mo titinulagan na abayar nga umay mangala iti makalapan niyo. Nabayag ka no asuki na dayjay. Dakkel ti pwesto na ija tsindaan. Kabarbaro siguro abayar. Ta saan kumot nga am-am mo? Iti sabali apalingkay ti paglaklakwan na bakit? Isumat lagayam asaan ko nga am-am mo lakay. Saan nagkamali ti anak ta anaglawn? Ta nakabayad tayo matadagaws. Nawadwad mo't akan ayon ti makalapan nyo. Ta makaadayo kayo nga agkalap. Mayat nga agpaisaw, no dakdakkel abilog, adi makina ti maarama ta pagkalap. Masurunak. Tapay nga iti sabali a hotel pa iti pag-OGTM.
Iso ti kaya ti pagadalan, papa. Kabagyan ti professor ti aking kuka iti nasao a hotel. Imbagam kuma nga adda hotel tayo. Saanen, papa? Ijay mo't ti pagujiti anti amin nakakadwak. Peste ket di dagiti tattao. Adda nga rod hotel tayo. Anya nga rod ngay, papa. Iso mo't ti bilin. Sumuro taklatan. Tapno na nga to ti grado nga itidday. Sana bale, tanong makaturpusak. Ijay mo't laang hotel tayo ti pagtrabahwak. Ay na, nagpintas ka mo ten iti day tanga uniformem kan make-up mo, gayam. Slight laang mo ti makeup ko. Tapno presentable mo't asumango iti manager ti dakkel a hotel. Ay na, nagpintas ka talaga, gayam. Sikamat. Uray sika, gayam. Ala, mapantan iti ayan ti elevator. Iti pay may kanam akad sa aran ti pagjutian ta. O sige, inta nga rudan. Orayan tapay amang lukat. Sige. Ala, umunagtan. Ay, gayam, makitam ka diti lalaki nga umunag iti elevator. Ha? Ti bastos a lalaki? Kadwata dito'y unag ti elevator? Apa nagidop ti silaw iti elevator? Ay, nagsipngat. Awan ka diti kuryente. Nagsipngat mo tayo na. Oh, aday ta. Insilaw ko ti cellphone ko. Don't panic. Adalakit ti generator ti hotel. Sika? Ti lalaki abas. Saan abas tinagan ko? Siyak ni Lloyd. Ulitak ti akid daw iti pamakawan. Saan ko ngayon gagara tinapasamak idi kalsada? Agsursuro akpay lang amin idi nga agmaneho. Ay na. Ay, aday ta, nagsilaw man ang elevator. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryetay ita alawas ang napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, at dandakal abilog a pagkalap nila kay Makaryo. Kat adungarod a kanayon ti makalapan da, isu nakabayad da adagos iti lunda. Idinadanon ti panag-OGT da Emi ken Gemma. Nagraranada kadaloy iti elevator, ti dakkel a hotel. Taijay mat nga ag-OGT, ti baro. Kalaat nga rod a nag-brown out. Simip nga iti unag ti elevator. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay wita alawas a napauluan. Maartapan kanto, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sika? Ti lalaki abas? Saan abas tinagan ko? Siyak ni Lloyd. Ulitak ti akid daw iti pamakawan, ha? Saan ko nga ingagara tinapasamak idi kalsada? Agsursuro ak namin idi agmaneho. Ay, aday ta, nagsilaw manan ti elevator. Agyaman na. Kunak nung mabayang itayan nga ag-brown out. Oh, naglukaten ti elevator. Dito yak may kalima akad sa aran. Da kayo? Iti 6th floor. Sige nga rad. Akikita tayo manen. Sige, rumarakon. Sige. Ay na. Napanan tinataer abastos. Ay, nasingpet. Uy, agsursuro mo't piman nga agmaneho, sika. Ay, saan ka di anataer ti loko? Ha? Ay, Jack amukan ka. Uy, uray kalalim mabasit, gayam. Agtala ka man dito. Oh, naglukatan ti elevator. Rumortan.
man makitak ang nagbaliwan titigtignay mo, sir. Ha? Anya ko man tinagbaliwan na, manang. Pasaray makitak ang nasaranta ka. Inton kwan, umishisem ka ngagmaymay sa. Inton umapan kay Jidakil a hotel, nagsapa ka. Kasla inspirado ka kanayon. Saan mayat, manang? Anya saan? Am mo kan, sir. Siyak tinangaw awirken ka, manipod ubing ka. Ammo konti ka babalin mo. Manang, mangagda ka da papakin, mama. Amumot ti ugali da. Manipod ubing ka. Sinursuruan ka asaan amang tagibasit itipadam a tao, sir. Isu aday tati indakkel mo anasaya at akababalain. Ado nga minti kaadalak a marigrigat. Ngam nasaya at da gagayam, manang. Napingat mo't nga agarem kan ka jamay sa akadalan ta, friend. Saan mo ka di pa'y asungbatan? Inkarik iti bagik, apalpasak pa iti planok, sakbay ama ayan ayatak. Makauray ti lalaki iti biyag ko. Sa bagay. Gayam, patuluyam ka di ti planom nga agpatakder iti pasdak, apaman nga agturpos tayo? Iso ti kaunaan a proyekto. Inkarik sa anak nga agbalin nga agnanayon a vendor laang, nga ikuskuspil ti adda mabalin na iti biyag. Naduras kayon. Manipod dakkelan ti pagkalap da tatang mo. Adda pa yan buyer yo. Saanan asika ti mapan aglaklako ija tiyandaan. Wen tadata mo ti hotel. Apaman nga agturpos ta, irugik ton ti proyekto. Ay, masirib ka talaga gayam. Tai di pa'y lagayam arinugyam tinagurnong. Manon atawon nga urnong mo ti pagpuunam. Diyak ka mo, ngam ada kano inayon ni nanang. Nabayagan nga induldulin na. Tawid na kano iti day di lola. Apay ako mapkapsot matan ti hotel kan restaurant. Manipod at daim patakder ti kakompetensyak iti negosyo. At adumot ti mapmapan iti hotel na. Tamay mayat ti lokasyon ti hotel na. Asidag iti mall kan iti sentro ti syudad. Sinalbag nga minday jay a tao. Pinirdi na ti negosyo ta. Masapol nga agbawasak iti trabahador. Kumapsot at talaga ti parokyano tayon. Kapilitan na kasta. Awan pagsweldo iti ado nga empleyado. Diyak maawat da itoy. Kumapsot ti negosyo ka. Anya ita ti aramidan ta. Mariribo ka na nga road. Kimapsot ti negosyo. Tabi masit ti parokyano. Kablaawan ka, anak ko. Dimte ngayon ti tagtagi uray tayo. Ti panagturpos mo. Baligi tayo amin day ti tatang. Kat itatanal pa sa kon, mairugi mo ton ti plano. Si dadaan akamang tulong ken ka, anak ko. Agyaman ak unay tatang. Ngam ti panagkalap yu pa iti ipamay sayo. Kanayon ngamin nga ado ti makalapan nyo kadagiti matangtangdanan akad kadwayo amang ngalap. Kabailam nga raw, anak. Wan tatang, bantayak laang mo't dagiti agaramid iti pasdak. Sa bagay, nalaing kamot kit di, anak ko. Gamsapay ko ma, tasaan ka atumboy. Kas lalakyan ka ngamin ititigtig na yumaw. Da kayo talaga. Babae ito'y anak yo, tatang. Gamsaan ko pa'y ngamin amasangot ti makiayan-ayat, taadu pa'y ti plano. Nagbiit pakder ti pasdag mo, gayam. Ay, dandanikan agakop iti perak. Na, unay ka ti agakop iti perakan, gayam. Si Kangay, awan ka di pa'y nasaraka matrabaho? Adun tinagaplayak, ngam awan mo't ti bakante at trabaho. Ay na, malpas ko man ti proyektom, tapno makatrabaho akon. Sumagmamanulangan abulan, malpaston. Kan amom, ada pa yan babasit abilog, apagluganan dagiti mayat nga agpasyar, iti babasit nga isla, iti aglawlaw. Ay na, sigurado lakit di nga adun ti umay a turista ditoy. Day tamat ti kuna ti kaadwan. Imbaglakit din, tasaan nga nailako ni tatang daytoy alote. Ay nagayom.
Masirsir matak nga agbalin kanto a milyonaryo. Ha? Nalabos sa amot tunday tagayam. Lloyd, kumusta ti hotel? Adda ka di matlang parokyano ita alawas? Basit, papa. Kasano, numadanon ti panagsusweldo. Awan ti umanay apang sweldo kadagiti empleyado. Apay nga tangag malmalas ti negosyo kay tatawan. Asino nga tati malas? Gapo siguro, tadan ka kompetensya tayo, papa. Ay, peste gid di day ta ka kompetensya. Di pa'y pumanaw dito lugar tayo. Wisit! Saan nga ta amay mayat no ilaklaka tayo ti bayad ti serbisyo tayo? Oh. Tapno umadumanen ti umay aparokyano tayo, papa? Ay, ad-addan Di mo pa'y amo nga aramatan ti utak mo. Saan ka di akay kaya ti tao tinalaklaka, ngam tinangina, papa? Ay, baliktad ti amo ma. Anya pa ti masapulam ngay, nunalaka ti singir mo. Lugi negosyo Papa, panagkunak. Ado ti umay aparokyano, nunalaka ti presyo. Nunalaka. Dagiti mamirmiraot ti umay. Anya ngay ti maalam kadakwada. Panagkita ket sumarsarantakan, bakit? Lakay, kabagayak sa ti kabarbaro a doktor ko. Sinukatan na ti daduma nga agas ko. Tasaan ko kano a kabagayan ti sigod nga agas ko. Mayat ti bitamina nga inted na. Ay nasayaat nga rod ano kasta. Makaginawa ka, mait. Lakay, imbaglakit din ta pinadas ni Emi ti sabali a doktor anang ipatsikapan na kanya. Hindi pa'y lakumaan niya. Ko mga rod. Kun kinaasyan siguro ni Apo. Gapo iti kanayon ko apanagkid daw asumaya at kumamot ti kasasaad ko. Dakila talaga ti maitulong, tinapasnag ka pa nagkararag. Pudnot ako namlakay. Basta napasnag kang agkid daw, di nakabaybayan ti Apo. Awan mati parokyano, Lloyd. Si kapayan ti adda dito front desk? Nag-resign ti front desk officer, papa. Napan kano iti sabali a hotel. Oh, just kikindi. Masurunak iti dayta hotel. Karkaritan nak dayta hotel. Dayta puso yo, papa. Awan ti maaramidan tayo. Ay, saan ko maawat ang mabangkrap ti negosyo ka? Makabawi tayong tumatlaang, papa. Itapay nga agpapanaw ti empleyado. Awampay ti umay a parokyano. At danto siguro, papa. Ay nalakay, nalpasan ti pasdak ti anak ta. Kaslatagtagainop ti amin. Jakla impagaro, pamadaan tayo iti kastoy apasdak. Pagbalinan kano ti anak ta alaging in ken restaurant. Nalaing at talaga ti anak ta, uray babae. At dapay babasit abilog, apaabangan na kadagiti mayat nga agabang. Adulakit di ti mayat nga agpasyar iti naduma-duma ababasit nga isla. Ken adulakit di ti mairanaw, gapu iti daytoy a proyekto ni Emi. Ado ti matulungan na nga agbalin nga empleyado. Uray saan nga agbalin a milyonaryo. Dulakit di ado ti matulungan na. Dayta tinapatagbakag. Ti makatulong iti pada a tao. Saan ko asayangan ti alahas nga inlako, ta makatulong tayo, lakay. Apay ka di analiday ka, sir? Mas daawak. No apay ng awan matan ti umay aparokyano iti negosyo ni papa, manang. Talaga ka di nga awanan ti umay, sir? Awan nga rod, manang. Itapay, tas siya akong ti mangiman manihar. Awan basol mo, sir. Naira na laang nga dangamin na ibangon akakumpetensyayo iti asidag. Anya nga tati aramidak. Aburido pa yun ni papa. Di na maawat,
Anabangkrap ti negosyo mi. Isu ka na yun anabartag? At apon na pa yan na siya kano ti malas, manang. Ay, awan ti tao amalas, sir. Naira na laang ti pasamak, idisikat ti nangimanihar. Sakbay nga ilukat tayo ti lodging in inton Lunes, agiwaras tayo pa'y kadagiti flyers. Tapno amo ti tao, amang lukaton ti lodging in ken restaurant. Uray ka dagiti babasit abilog apaabangan, kat mairugi mo tan inton Lunes, gayam. Grand opening tayo inton Lunes. Inawagak mo tan dagiti daduma kaadalan tangaday ti asidag. Isuda ti kadwata nga empleyado iti lodging in. Agiwaras damutan iti flyers. Wow! Sapay ko mataado ti umay iti kaaldawan ti grand opening. Ay, sapay ko magayam. Manglukat ti restaurant, ti lodging in. Uray dagiti babasit abilog, amang ipasyar ka dagiti kayat na ti agpasyar. Naggasat kan gayam. Asino ti makaibaga? At isigod a vendor kat naaddaan iti kastoy a negosyo. Sapay ko mata agbaligi tayo, tapno adu tayo ang mairanod. Da tayo nga agtrabaho iti nasao a negosyo. Saan ka atrabahador, gayam? Owner kan manager. Pairekap kon ti hotel, talugi. Mapan iti sweldo lang ti empleyado. Katanya nga rodan ti negosyo tayo. Ilakok lang ti hotel, no addamayat agumatang. Agpatakder tayo iti sabali a lugar. Diyan napintas ti lokasyon na. Sa dino kuma. Awan mo't mayat nga aglako iti napinta sa lokasyon. Dayta ti parikot. Taon pa'y ti mabilang. Sakbay ang makabangon tayo itinarpuog a negosyo. Buisit kit de. Nagmala sa nabiyag ti kastoy. Itala nga mapasamak na ito'y. Malugi ti negosyo. At dan samat siding ti matugawan ti anak mo. Manipod iso tinangi manihar. Kastuyan ti napasamak. Nakarubot ka mat iho, papanam. Yan tangay pa erikap ni papati hotel. Inakagaplay iti kabarbaro a lodging in iti igid ti baybay, mama. Anya? Kaya't mo ti agtrabaho iti may salaang alaging in? Ada nakaibaga kanyak, a hiring da kano, mama. Mayat kano ti lokasyon ti nasao a lodging in. Saan ka di amay mayat no iti dakkel a hotel ti pagaplayam? Numangag da ti apelyedok. Sigurado adidak alaan. Tanabangkrap ti hotel tayo, mama. Sinalbag gamit ti kasto a kinamalas tayo ita. At da babaya nakatalikod ay tilamisaan. Umasidagak. Tayawat ko kenkwana ti application letter ko. Good morning, ma'am. Yes, anya ti masapol. Ha? Sika? Ha? Adda ka ditoy, miss? Anya ka diti masapol yu dito yung nano mo a lodging in ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryetay ita alawas ang napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inrugin ni Amy nga imbangon ti pasdak, apaman ang nakaturpos. Iti panaglabas ti aldaw, nalpas ti pasdak. Danda ni manglukat ti lodging in kan restaurant, idi nagpaspasarak ni Lloyd ang nag-apply iti lodging in, adi na ammo, ako kwagayam ni Amy. Papagayam,
Denggan ti tuloy ti seryeta wita alawas a napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Good morning, ma'am. Yes, anya ti ha? Sika? Ha? Adda ka dito'y, miss? Anya ka diti masapulyo dito'y nano mo alaging in ko. Lodging in mo ko na, miss? Apenas daw ka. Kan agoray ka man. Bayo data day taigam mo. Kwa, miss. Day tatipod na. Mabalin ka di makita? Ha? May karya ka di, miss. Agaplayak ko, ma. Ang awan mo tan ti bakante. No, kaya't mo lakit di ti bakante at trabaho. Di mabalin. Naudi ka ngamin ang nag-apply. Urean niya abakante ditan, miss. Awan ngamin masarakak iti kabisera. Para dalus laang ti bakante. Utility man. Mabalin mo ti agsubli, no kayat mo. Apayakas na tilang nga, miho. Sa bahali tilang nga, bita. Kaskalan na ahabak iti sukal. Ni mamamet. Amuyo mat sa anak nagsugsugal. Anya nga ro ti pagkaskas taam? Pinapuskol ko ti rupak itay, mama. Kasla marunawak iti bain. Ngam kapilitan at tinilmon ko ti pride ko. Jak mawatan ti bagbagam. Ilawlawag mo. Malagip yo ka di ti babae. Pinuruwakan yo iti kwarta idi. Sino a babae ti dakdakamatam? Diyay nadalapos ko ti bigao anagyanan tilako na idi. Ha? Apay kumaday di abastos? Nagpadalapos ka di, tapno umay napabayadan manan? Adun ti naiwaras mi a flyers, gayam. Sapay ko ma, taado ti umay inton madanon ti panaglukat tayo. Sapay ko magayam. Kit-kitaak man ti bayo data day ti kabarbarong aplikante. Ha? Kita akman mat day tabayo data na. Oh, Lloyd Del Monte? Saan ka di a Del Monte Hotel? Tinangrikap a hotel di ta kabisera? one rod. Isa mas daawak. Amangan no kabagyan na lang mat. Apay nga umay agaplay dito ay. No amana ti akin kukwa iti hotel. Mabalin. Ngam sana ko na nagdamag. Naasyanak kan kwa na itay. Takas lang amin kakaasi ti langana, idi inyawat na ti biodata na. Maasi, wano, adda sa bali ang makagapo. Uy. Mas daawak. Apay nga umay agaplay kat bak ng damat. Jack manam mo. Ngam, adda nakadamagak. Anabangkrap ka no ti Del Monte business. Adun tinagaplayak, mama. Ngem no maamuan da nga anak tak ti aking kukwa iti nabangkrap a hotel. Di da kayat. Addan to aldaw dagitaan ang tagtagibasit kat ka. Malagip yo kadi pa iti tinagibasit yung aglaklako iti kang kanin idi, mama. Di mo man ipalagip kanyak day jay abastos. Saan abastos? Isulaing tinangawat iti application letter ko, mama. Anya kumatibibiyang day jay mamirmiraot. Kukwa na tinasao a lodging in iti igid ti baybay. Igid ti baybay ko na. Jay kadigatangan mi kumakan ni papam. Napintas ti lokasyon day jay, mama. Matanawan ti basit nga isla iti aglawlaw. Kukwa tayo kumaday jay. No saan nga imbabaw iti anak nila kay Makaryo. Gayam, awatem ka di kas empleyado ni nataar. No kayat nalakit di ti para danos. Isulaang mo ti mabalin na trabaho para kan kwa na. Naudi mo't ngamin ang nag-apply. Ay, nagtaar ang nagtawid iti baknang a pamilya. Agbalin a para dalos. Alangan mo tapag dalos at dagiti inawat ko iti trabaho nga inaplayan da. Angam, kabaalan na nga ta. Amangan no saan nga agbayag. Padasan na no kabailan na ti agtrabaho.
Panagkunat kat di na kabailan ti trabaho nga agdalos, gayam. Utility man? Pasensya Isolaang mo't gayam ti bakante ti at trabaho. Papanamon, sir. Nasapa ka matita. Ganado ka mat. Ita ti panagsublik iti lodging in a nagaplayak. Barang awatan dak iti trabaho ijay. Sayang mat ngamin ti hotelyo. Awan mat ngamin ako nam ti parokyano. Wen nga rod manang, Ay, manager ka day ti trabaho mi ijay? utility lang ti bakante ijay, manang. Anya? Utility? Ay, saan amay bagay kun ka day ta trabaho? Manager ko Ano sak? Tada sa bali apanggap ko, manang. Tapno maya sidagak iti aking kukwa ti lodging in. Babae ka day ti akin ko kwa iti lodging in? Wen manang, ti babae idi, adinalapos ko ti bigao na. Anya? Ti babae a pinurwakan ni mamam iti kwarta? Good morning, ma'am. Adda ka di matlaang trabaho para kanyak. Oh, nasapa ka mo't. Ngam ladingita, tayo utility man lang ti adda bakante. Okay lang, ma'am. Kayat ko tiyak trabaho dito eh. O sige, mabalin mo nga rodon ti Mang Rugi. Tapno nadalos ti lodging in no aglukat iton Lunes. Agyaman ako na, ma'am. Mangrugi ak nga roden. Ijay gayam ti ayan dagiti alikaman nga aramatem, kas utility man. Agyaman ako na, ma'am. Inak nga roden. Imposible da ito'y gayam. Janitor, ti anak tibak na. Awan mabalin ko gayam, isolaang mo ti bakante. Dinamag ko no kayat na, kat kinayat naman. Sikamot ti masabat ko, Makari. Asino tinangilakwam iti lote? Ay. Adamot tan pasdak anay patakder, di limabasak. Akwa, sir. Pasdag ti anak ko dayjay. Ah, Kunana apadasin na kanumet ti agnegosyo. nalakaayamot ti agnegosyo, no awan ti adal kan amom. Nakaadal mo ti anak ko, sir. Amuna ti aramiden na. Makita no agnanayon nga agbaligi day ta negosyo na. Sapay ko ma, sir. Dandanin mang lukat. Ad-ado ko mati kwartam, no inlakom langan kanyak day jay alote. Saan mo't nga rod akayat ti anak ko? Ita, adan lodging in kan restaurant na ijay. Umay kayon tuain ton mang lukat, sir. Ta si papanakal kapay ang mangyawis. Taapay kuma nga umayak. Nagbit mo tan na ado ti nagpa-advance booking iti lodging in tayo? Napunon sa amatan dagiti rooms, gayam. Uwan nga rod. Kasano pa'y ngay dagiti kayat na ti agpa-reserve? No saan ida ang ma-accommodate? Amangan numadismayada. Damo pa lang kat saan da ang mapatgan? Madadaol tayo no kasto eh. Damo pa lang ang panaglukat kat adun ti saan ang mapatgan. Mabalin ka diti makibiyang, madam. Ada ko maisingasing ko no kayatyo. Anya ti maisingasing mo? Alain nyo amin nga agpa-reserve. Ngam ibagam nga iti annex ti pangipanam kadakwada. Annex? Sa dino ko mga annex? Pagsaritaan taday ta itinalapat, madam. Itatadatan diti opisina. Anya ti kayat mo asawan iti annex? Nang recap ti hotel mi. No kayatyo apagbalinan nga annex. Paikat ko tinagan na Del Monte Hotel. Paikabil ta, a lodging in annex. Ilakom ka diti hotel mo? No awan pa'y pagbayad, Jo. Pagtulagan ta ti share. Adabi ngay ni Papa. Tapno kayat na nga ipaaramat ti hotel. Sige. Tapno saan lang ang madadaal ti parokyanok. Agaramit ang arudon ti mode of agreement. Sige. Mangalakay ti abogadom, takasta akmet. Okay. Sayang nga no saan ang ma-accommodate amin nga agpa-reserve.
Ibagam a free ride ti mapan kan agsubli iti annex. Numalpas da nga agpasyar dito'y igid ti baybay. At damat logan mi ama aramat. Dumngag kayo anay imbag iti ibagak papa. Importanten sa lakid di dayta. Anya dayta? Awagam ko madag iti trabahador. Taso katanda tinagan ti hotel. Imbes a Del Monte Hotel. Sukatanda iti lodging in annex. Anya? Agmauyong ka kadin? Anya ka din dayta sasawam? Ibabayo pa'y lako mati pride yo, papa. Addan nagpinirmaan mi iti aking kukwa iti lodging in. Adda mapastrak tayo dito'y, papa. Big deal daytoy. Agpanunutak pa Ita ko man, papa. Darasan nyo. Tapno sa anak amadaksan iti nagpinirmaan mi. Apay ngamin na nagpirma ka, adi mo pa inyuman kanyak. Kwarta daytoy, papa. Ado ti guest. Alan awagan yun dagiti trabahador yo. Aggunay tayo kuman. Kwarta daytoyen, papa. Agrubwat ka si Lina, tamapantay di hotel. Anya kumati papanantay jay, kat nang rikap matan. Diyak man amukan ni Lloyd, no anya ti inaramid na. Big deal kuna namat. Awan ti adu at trabahador, isu amasapol nga adatay jay. Adda ka di bisita iti day a hotel? Awan ka no nga rod. Isu adarasam, taras ka no. Abungan datinagan ti Hotel Del Monte. Sukatan kano iti lodging in annex. Ay, jak lakid di kayat. Apay kumamasukatan tinagan ti hotel. Jak mat kayat, ngam nakakompromiso ti anak ta. Masapul nga aramiden ta. Nagado ti tao iti igid ti baybay. Ado ti guest tayo. Uray dagiti babasit abilog. Nagado ti manghayra. Kasano gayam dagiti maipan iti annex, no kayat dan ti mapanaginan na? Adan instruction ko kadakwada, madam. Mapandalang iti ayan tilugan amang itulot kadakwada iti annex. Asino nga iti mangitulod kadakwada? Siya kon, madam. At dapat tinulagak a driver, amang alakan mangisubli kadakwada dito igid ti baybay. Agyaman ak unay kan ka, Lloyd. Na-accommodate matla ang amin ang nagpa-reserve, kan agsangpet ita apa naglukat ti lodging in. Agyaman akmat, tapinatgam ti singasing ko, madam. Nga iti hotel ko ti papanandag iti daduma a guest. Ay, saan ko gayam a hotel? Ta lodging in annex gayam. Ay agasam, kunamlan no fiesta dito igit ti baybay. Wen nga rod lakay. Talaga na laeng ti diskarte ti anak ta. Wen nga rod bakit? Pati dagiti mangalap, tinangdanan na mangilugan kadagiti turista ama panagpasyar iti babasit nga isla. Saan laeng ada tayo ti mairanaw? Pati dagiti empleyado. No kastoy akanayaon, nagaduntun ti kwarta ti anak ta. Bumaknang to. Sikamo lakay. Damo pa ilaeng aldaw. Ibagamon abak ng ti anak ta. Ay awan papanan nano di kasta. Agasampay nga itinagbayad ita nga aldaw. Ado ti inyagyo dito'y abisita. Nga maawan mo't nagbayad iji counter. Apay? Intulod mi dagiti tattao ditoy, ta ditoy da maturog ken aginana. Nagbayad dan ijay lodging in. Annex tayo laeng, mama. Anya? Imparamat mo laang ti hotel? Di kay madanagan, mama. Agbayad to ti aking kukwa iti lodging in, kada tayo. Kaano nga umay dagbayad? Kadalawas tinagtulagan mi, mama. Agsango kayo iti manager ti lodging in. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryetay ita alawas ang napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay.
Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serya tayo ita alawas ang napauluan, maartapan kanto. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya, imparamat mo laeng ti hotel? Di kayo madanagan, mama. Agbayad to ti aking kuka iti lodging in kada tayo. Kanon to nga umayag bayad? Kadalawas tinagtulagan mi, mama. Di kay agdanag. Agsango kayo matlang iti aking kuka iti lodging in. Ti ka di babae nga aglaklako iti kankanan ti dakdakamatom. Saan ka kadi amang rabrabak? Apay kumaarabakan kayo, mama. Mabain kayo kadi asumango iti aking kuka iti lodging in? Anya ko matigabain ko? Agyaman kit di? Taimparamat tayo ti hotel tayo? Ngam nang rikap ti hotel tayo. Tasaanan akayat dagiti tao, mama. Nabangkrap tayo. Kumusta ti trabahador iti lodging in, sir? Mayat ko man ubukod yu a hotel ti pagtrabahuam. Diyak manam mo. No apay nga awan ti umay a parokyano iti hotel. Nayra nala siguro nga awan ti umay, sir. Sa balila ang a hotel tinapananda. May mayat ngamin ti lokasyon ti Kabarbaro a hotel. Nailingad ngamin ti Del Monte Hotel. Dayta ti makagapaw, sir. Saan kat a kinamalas? Ngam nakarumat ngamin. Taapay nga awan apulos ti umay ag-check-in. Iso nga idisaanen ang nagsweldo dagiti trabahador. Nagpapanaw dan. Dumten to ti panawin ang makabangon matlaang, sir. Sapay ko mamanang. Dakkel ti pukaw. No kasjay nga awan ti guest iti hotel. Oh, apay akas kala natok kawan iti ulag di ta nagtugawam. Ay, Hindi ka matagtagari ka nagkutkuti. kasla ng rabak ti panawin ken pasamak. Pagkunamat, ay awan lat di ka malawlawat. Ti babae asigod nga gisusuon iti bigao nga aglaklako iti kankanan. Nagbalin ang manager iti lodging in. Kat iso pa'y gayam ti akin kukwa. Anya ka din ti sasawam. At ayamat kasta. Iti binayadak ti dinalapos ni Lloyd ang lako na. Imbarsa ko pa'y iti sango na ti kwarta. Kaano da ita? Apay nga itala ang anaistoryam. Idag sursuro ng agmaneho iti lugan ni Lloyd. Dinalapos na ti bigao anagyanan ti lako ti babae. Kahit, anya tinapasamak. Imay dito balay. Kat siyak ti siningir na. Impurwak ko ti kwarta iti sango na. Apay ka di day tanarupot a kwarta nga ingkabil mo iti bag mo, anak ko. Bayad ti annex daytoy nanang. Masapul nga inakbayadan ti share ti hotel nga impaaramat ko kadagiti guest iti lodging in. Jay ka di kunkunam abingay da? Wan nanang. Kadada itulod ijay nga agapo iti lodging in, adala tabingay da. Kasta ka di anak ko. Kaslaad da sugpunyo no kasta. Wan nanang. Ada nagpinirmaan mi akasta ti mapasama. Ay, nagadumo gayam ti pasikot-sikot iti negosyo. Ngam no ilako da kanyak ti hotel, di gatangak. Ilako da nga ta. Kat addamot mabingbingay da no kasjay nga addamapan ijay hotel, no awanan ti pagturugan da ijay lodging in. Day tati saan tayo nga mo, nanang. Mapanta ka din iti annex, Lloyd. Inak ko magbayad kada mamam. Nalpas matan ti trabaho, ma'am. Mabalin ka akuyugan, ama pa ni Jay. Sige, mapantaro din. Ay, papanan nyo ka di? In kayo agdate? Ha? Anyang agdate?
Sika talaga. Katuan taagkuyog kayo ngamin arumwar. Mapan ko ito ti share ti hotel kadagiti dadakkel ni Lloyd. Ah, Ado ti imbaon tayo ijay, manipod ng lukat ti lodging in. Excuse me, pay, Anda pa'y biit papanak. Agsubliak matla adagos. gayam. Malagip mo ka di pa'y ti inaramid ti ina ni Lloyd, idinapanta ija balayda. Saan ko analipatan? Taday di pasamak tinangkarit kanya, tapno agpursigi ak iti biyag. Ita, nagbaligi ak. Sa bagay. Ay, dakkel ti na itulong ti hotel da. Saan tayo kumaan na accommodate amin na tao no awan ti hotel anang ipanan tayo kadagiti parokyano at turista? Day tangrod kat. Adalang tautang tayo kadakwada. Bili, bakit ti kinasingpot mo? Saan ka pa'y ama nagimula iti sakit tinakam? Madi ti agimula iti sakit tinakam. Aramatam kat di akarit iti biyag dagiti kas di pasamak, tapno lumungaw ka. Pudnot ako ng friend. Isu siguro ang nagbaligi ka. Takas takadalos ti puso. Inyawag ni Lloyd nga umay kanuita, ti babae amang dad iti share tayo, kadag iti imay ang nag-check-in iti hotel. Basaya at no kasta. Urayan ta ti babay. At damot langan sumrek iti kaha ti hotel. Mailasin nakpay nga ta ti babae. Imposible adi na ka mailasin. Mailasin munto pa abakbakatan. Isunto pa ilakid tin nga ubing. Kasta nga ta? Amangan no. Apay akas lamadanagan ka. Di na nga ta ipurwak ti kwarta iti sangok. Apay kumangay porwak na. Kasta nga minti naramid ko kankwana, idi binayadak ti utang ni Lloyd. Agar aramid ka laeng iti bukod mong al-alyan. Nagbiit ti iduduras ti negosyo ti anak talakay. Rinupot a kwarta tinapan na inted iti akin kukwa iti hotel. Nadlaw ko ana asidagda iti agnagan iti Lloyd nga empleyado na. Saan la si kagayam tinakadlaw? Uray siya kat kastamot tinadlaw ko. Gwapo mo't di lalaki, kan nasingpay. Intal una pa'y iti posisyon. Para dalos laang ide. Ita, isumatan ti sumangon no adda guest nga umay. Nakita na siguro ti kababalin jay tao. Isu ngayon talak na ti kas jay a trabaho. Lakay, adda nga ta relasyon da. Awan dakis na. Tadaan damutan iti husto nga edad. Ngam no adda. Imbaga na kumaa. Saan mo't ama nang ilimod ti anak ta? Urayan talaeng dagiti pasamak, bakal. Lumugan ka ni ti kotsek, ma'am. Tamapantan iti lodging in annex. Adda nga ta dagiti dadakkel mo ijay. Nalabit. Inyawag ko kini mama nga itati ipapanta. Barang sangwanak ni mamam. Wano saan? Ni papam. Apay akas laad da amak mo, madam. Ha? Awan met. Adala ang nalagip ko. Ngam lipata mo dayjay. Talinipat ko magtan. Itapay laeng. Ikidawak iti dispensar. No anyaman ti ipakita da mamaken papaken ka. Namnamaam ka di. Asaan anasaya at ti ipakita da ita kanyak? Saan ko amay pasigurado, ma'am? Ngam amang ano kas jay. Natangig ngamin dagiti dadakkel ko. Di kagdanag. Di daklakit ti saktan. Saan ko mat ida nga an-anuan? Naimbagabigat yo, sir, ma'am. Nakaumayak ta pagsaritaan tayo no anya ti aramidan tayo. Noan niya tinagpinirmaan yo, iso ti masurot. Ti umuna nga imbaga ni Lloyd. Ilaklako yo kano ti hotel. Idi kwan, imanugot nga agmerge tayo, tapno kukwayo lata ti hotel. Addabi ngayo, no adaaga po iti ayan ko a parokyano, nga ag-check-in dito'y hotel yo, sir. Kanayon ka di ama puno ti lodging in mo? Uwan, sir.
Naawanan ti bakante a kwarto, ibagak adito'y da nga umay. Itulod kan sukunan idatilugan nyo, no kaya't dati agpasyar iti igin ti baybay. Sige. Kasta ti aramiden tayo. Ungayam. Sika ka di ti anak ni Macario? When, sir? Diyak laing pagarop. Asika ti agbalay na bus ni Lloyd. Ada ka di dakas na, sir? Naku na ngamin ni Lloyd. Anapintas ka no, ti bus na. Nakapanawon dagiti dua. Apay nga imbagam tikas jay iti babay. Puno mat anang ngagko nga imbaga ni Lloyd kan ni Amalia. Anapintas ti bus na. Puno mat ti imbaga na. Saan ka di? Medyo agbayin na kitay. Iso binaybay akada kayo tinagsarita. Ay, agpay sutay kunada, akas lapilit ti biyag. Nudad duma, adda kay ti baba. Intun kwan, adda kay ti ngato. Kasladat ti adda iti ti ngato. Kat ti pamilya ni Macario ti adda iti baba. Ita, datan ti adda iti baba. Kat isudan ti adda iti ngato. Ay, saan gaya man nasaya at tinatangig, no sika ti adda iti ngato. No asino pa iti tinagtagibasita. Kasla iso tinangiguyod iti negosyo anang ipangato. Nakamiri sakitan. Tauray maditim pakitak iti dayji a babae, di nakbinalos. Adda kamot dito'y lodging in, sir. Adda ka nung amin parokyano nga umay ko alaan, kapsat Macario. Mapanda ka no ijay annex. Kasta ka di, sir. Nasaya at mait, no adwa ka nayon ti parokyano. Tapno ka nayon nga adda umayo alaan ditoy. Sikamat. Sir kala, sir. Manong ko namlatan. Agsugpon tayo iti negosyo. Narwamak ba't nga minamangawag kada kayo iti, sir? Saanen? Ikatamunday ta, sir, nga awag mo kanyak. Sa anak mat a maestro. Si kalata nga rod, ala, panawan ka pa'y nga rod. Tay nakitaan dagiti tangtangdanan mi nga kalap, kabsat. Ay, nadur asdan. Tay supayan tibos dagiti dadduma amang ngalap. Ay, awanan tikas Jeko. Ay, di dakon maawagan iti boss. Manutin sang petyo ag guest. Manipod na sukatan tinagan ti hotel. Kanayonen nga adu ti umay. Inawat ko latan, anagmalas tayo. Kat ti pamilya ni Macario, tinangtulong kada tayo. No saan nga inremedyo ni Lloyd, babaan iti tulong dayjay nga imi. Talaga nga awan mapastrak tayo. Isu nga rod, nga imbilang ko nga utang tayo na imbag anakam kadakwada. Da tayo itan ti makaut-utang iti na imbag anakam. Ay, agbabawi akon iti madi nga inararamid ko. Saan kayam nga agnanayon ako at tinasaya at agasat. Kasta akmat idi. Awan ti impirpirit ko. Takas lasyak idi ti kangatuan. Ita, saanen? Tanda akon iti baba. Tanabangkrap ti negosyo. Anya ka diti pa kariribukam. Itay pa'y adi ka makaid na. Adda nakitak alalaki nga imasidag kini Emi, manang. Agaram samat dayjay kan kuana. No adda pa nagayat mo ka ni Amy. Masapul nga agaram ka. Sakbay ama unaanda ka. Ngembos ko ni Emi, manang. Awan pilpilian ni ayat, sir. Uray boss mo, no saan? Adda karbangam amang ibaga itipod no amarikrik nam. Mabainak mat, manang. Anya ti kayat mau.
Iturturad mo nga ibaga, wano, mauna anda ka iti sa balay. Jakmat kayat ama unaan ti sa bali amanang. Aramidam nga rod ti rumbang, sakbay amala daw ti amin. Itay pa'y asaan ka makaid na, Lloyd? Ada ka di parikot mo? Pangasim ko ma. Tadi nakagura iti ibagakan ka, ma'am. Apay ko makagura ka. No saan mo't adakas ti ibagan? Jak ngaminan maiturid ti marikriknakan ka, ma'am. Agayatak unay kan ka. Idi pa'y nga imbagakan ka. Ngam imbagam nga adapay la ipang pangrunam a proyektom. Mariknak mo't day ta panagayat mo, Lloyd. Inanusam pa'y tinagbalin a janitor. Aramidak ti amin. Maayat naklaang. Miss Amy Jovencio. I love you so much. Gapoy ti anus mo. Saan ka narigat nga ayatan? I love you too, Lloyd Del Monte. Ditan papagayam, tinaggibusan, teseryatay italawas, anapauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.